dzulmi, sebab nganiaya, mangkèn dâpa' ka wahaka aidan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haka bân nyarèta'aghi pasèra Imam Syafi'i. Aidan kalabân polè, polè. An Ali bin Abi Harbin. Imam Syafi'i nyarèta'aghi dâri Ali bin Harbin. Ali bin Harbin nèka termasuk salah sèttong tabi'in sè ahli hadis. Qala adhâbu. Qala adhâbu pasèra Ali bin Harbin. Nèka sèttong hikayah polè sè dâtengnga dâri Ali bin Harbin. Ca'èpon Ali bin Harbin, "Kharajtu ana," kalowar kaulâ, ana kaulâ, "wa ba'du syababil Musil," bân sabâgiyân pemuda-pemuda Musil. Musil nèka sèttong kottha neng Irak. Nyamana Musil. Ali bin Harbin nèka jhughân orèng Musil, orèng Irak. Sè bâdâ neng, sè lahir neng kottha Musil. Lahir taon 173, mon ta' kalèro, nèka berarti termasuk apa? Tabi'in, pon. Sèttong bâkto Ali bin Harbin ka'dinto kalowar abhâreng sabâgiyân apa, pemuda-pemuda kota Musil. Bâgiyân dhât-ngodâdhân kota Musil. Kalowar ka'amma ila syatti dâ' ka pèngghir tasè'. Farakibna fi zauraqin, maka nompa' kaulâ sareng sabhârengngan nompa' fi zauraqin parao. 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 Falamma ba'udna, maka sampon ajhâu kaulâ sareng sabhârengngan minal baladi, dâri naghârâ. Wa tawassatnal bahra, bân ampon bâdâ è tengnga tasè'. Wassatna, nganengngaè kaulâ dâ' ka tasè', artèna la bâdâ neng tengnga tasè'. Idzan, tek-dadak samakatun dhinèng jhuko' kabiratun sè rajâ. Moro pas bâdâ jhuko' rajâ. Pafarot sè alonca' ponapa jhuko' sè rajâ. Minasyatti, dâri pèngghir tasè', alonca' ila wasatiz zauraqi, dâ' ngantengngana parao. Dhâddhi parao teppa'na jhâlân, teppa'na ètompa', moro bâdâ jhuko' rajâ alonca' ka ngantengngana parao. Nèka èalamè sareng Imam Ali bin Harbin bi' sabhârengngan. Faqama syababu, maka padâ naddhek pasèra pemuda-pemuda ghellâ' sè bâdâ è attas parao. Wa nazalu, bân padâ toron kabbhi ila hafatis syatti, dâ' ka ara ghir tasè'. Karna paraona èlonca'è jhuko' rajâ, padâ toron kabbhi. Abâli dâ' ka ghi' tasè'. Parnal iyâ jiyâ mao sopajâ ngompollaghi pasèra. Sabâb hatobhân dâ' kaju. Birasmis samakati èkompollaghi neng lolossa jhuko'. Jhuko' sè lonca' kan lonca' dâri ghi' tasè'. Di tempat jhuko' alolos, pas pan jhuko'na rajâ. Nèka abekkas neng tempatè neng ghi' tasè', pas èsabâ'in kaju. Fanazaltu ma'ahum. Pas toron kaulâ ca'èpon Ali bin Harbin ma'ahum abhâreng dâ-ngodâ dâ'. Na'-kana' dâ-ngodâ. Toron è parao kaulâ. Toron sakalè. Ali bin Harbin. Fa bainama nahnu namsyi. Maka è bâkto kaulâ namsyi ajhâlân, bi' sabhârengngan. Ala janibis syatti, ajhâlân è pèngghir, napa, arah pèngghir tasè'. Wa idzan maka, wa idzan bân dhâk-dhâdhâk bil qurbi, è dâlem tempat sè semma'. Panèka è dâlem tempat semma' minna dâri kaulâ sadhâjâ sabhârengngan kharbatun dhinèng bângonan robbhu. Teppa'na jhâlân sabhârengngan neng ghi' tasè', pas katemmon bi' bângonan runtuh, bângonan robbhu. Fadzahabna, maka entar kaulâ sadhâjâ ilaiha dâ' ka khirbah. Nanduru hale ajhelling kaulâ sadhâjâ atsaraha dâ' bekkas-bekkassa bângonan sè robbhu. Ajhelling bâdâ bângonan robbhu, èentarè. Wa idzan maka ro-moro fiha bâdâ teppè dâlem bângonan sè robbhu, sabun dhinèng na'-kana' ngodâ, maktufun sè èkalènthong tanangnga ka budi. Dhâddhi maktuf nèka ma'nana tanangnga èkalènthong ka budi, èkalènthong ka bâlâkang. Ma'na maktuf. Wa akharu bân orèng sè laèn madhubun panèka èbelli. Ila janibihi madhep dâ' arah napa syatt. Moro neng rè-karèna bângonan sè ronto sè robbhu nèka bâdâ na'-kana' èkalènthong. Bâdâ duwâ' orèng. Sè sèttong ghi' odi' èkalènthong, ghi' ngodâ. Tanangnga èkalènthong ètalè'è ka budi. Pas sè sèttong èbelli, la patè. Akompol neng nèka kèya. Wa baghlun bân bighal waqifun sè neddhek. Alaihi panèka tettep attas bighal, qumasun dhinèng kain. Dhâddhi, Ali bin Harbin sabhârengngan neng ghi' tasè' ghânto tapangghi napa bângonan robbhu, neng bângonan robbhu nèka bâdâ duwâ' orèng, sè sèttong èkalènthong tanangnga ka budi, sè sèttong ampon matè kalabân cara èbelli. Pas neng sèttong nèka bâdâ bighal, bighal nèka, nah, ghi' samacem jhârân, is. Bâdâ bighal dhek-ngaddhek èbuwâ'in kain. Faqulna, maka adhâbu kaulâ sadhâjâ sabhârengngan, ca'èpon Ali bin Harbin, lisy-syabbi dâ' na'-kana' sè èkalènthong nèka. Dhâbuna atanya, "Ma qissatuka?" Dhinèng ponapa? Qissatuka panèka carètana sampèyan. Dâ' remma carètana sampèyan. Èkalènthong neng ka'dinto. Wa ma hadzal madhbuhu? Dhinèng ponapa ka'dinto orèng sè èghellè'? Dâlem macarètana sampèyan. Pas èkalèntong. Pas dhinèng sampèyan bâdâ orèng èghellè'. Pas bâdâ bigol èbuwâ'in kaèn, dâlem macarètana. Faqala, pas adhâbu pasèra Syab. Syab adhâbu, "Inni kuntu muqtariyan." Saongghuna kaulâ, kuntu ghânto bâdâ kaulâ muqtariyan ghânto orèng sè nyèwa. Ma'a hadzal makari, abhâreng ka'dinto orèng sè masèwa. Shahibiha, shahibu hadzal baghli, ghi' ka'dinto orèng sè andi' bigol. Ghi' carètana ghulâ nèka adhâghâng kaèn, jhâ' matona. Mon jelas, adhâghâng kaèn, nah, ghulâ nyèwa. Nyèwa bigol kaangghuy mowa kaèn nèka. Ghi' sè èsèwa bânnè bigol tok, bâli abhâreng bi' orèng sè andi' bigol. Kaangghuy dhâddhi supir. Dhâddhi, penjual kaèn nèka napa nyèwa kaangghuy mowa dhâghângnga, nyèwa bigol ghi' bi' orèng sè andi' bigol. Bi' sè, jhâ' sakènga mobil, bi' sè nyetir polè. Wa adalah, Pak. Nah, mèngko. Abilu. Shahibi hadzal bighal bi kalabân abhâkta kaulâ ila hadzal makani dâ' ka'dinto kennengngan. Ghi' la pas ètompa' bighal. Nah, bit-abit ajhâlân-ajhâlân ghi' pas abiluk dâpa' ka kennengngan nèka. Dhi'an. Bi' sap sè andi'. Sè andi' napa? Sè nyèwa, sè andi' dengan kaèn. Okkona tojjhuna sap, tojjhuna na'-kana' sè adhâghâng kaèn nèka kodhu bânnè tojjhuwân ka ghirâ tasè' nèka. Kèng bi' orèng sè masèwa bighal, pas bighal la èpabiluk ka ghirâ tasè', ka kanto nèka. Mon tojjhuwân kaulâ èstona, èngghi jhâ' rèng manyaman orèng adhâghâng, adhâghâng kaèn, Pak. Tapè pantera adhâghâng kaèn ka ghirâ tasè', sè mellè. Dhâddhi kaulâ biluk ka kanto. Samponna dâpa' ka kanto, wa katafani, pas ngalèntong shahibul bighal nèka kaulâ. Mèkot. Kama tarona akadhi ollèna ampon, akadhi ollèna ngataowè sampèyan sadhâjâ. Gitu, pas kadhi nèka kadhâddhina. Samponna dâpa' dâ' ghirâ tasè', kaulâ pas èpèkot. Èpèkot. Tanang èpèkot, kalèntong ka budi. Wa qala bân ngoca' shahibul hadzal baghli. Orèng sè andi' bighal ngoca', "Samponna kaulâ èpèkot, la budda li min qatlika." Ta'ala. Maka nyo'on kaulâ dâ' ka sè andi' bighal, Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala. Kalabân nyebbhut asma Allah. Bisa mana sompan. Nah, satu. Nyo'on dâ' ka orèng sè andi' bighal sè asajjhâ matèna kaulâ nèka, kaulâ nyo'on lèbât, nah, kalabân nyebbhut asmana Allah. Nyo'on dârâ mala tadlimni. Jhâ' nganyajâ panjhennengngan, jhâ' zalim sampèyan nèka kaulâ. Wala tarbah itsmi, bân jhâ' mondhut kaontongan sampèyan, itsmi dâ' dhusa kaulâ. Sampèyan jhâ' mondhut kaontongan lèbât matè'èn kaulâ, jhâ'. Wala tu'dimni ruhi, bân jhâ' maèlang panjhennengngan nèka kaulâ, ruhi dâ' erroh kaulâ. Bal ta'khudzu, bâli mondhut sampèyan al-qumasa dâ' ka kaèn. Wa anta, dhinèng sampèyan, fi hillin, panèka è dâlem halal nèng dâri qummas. Dhâddhi orèng ghellâ' ka'dinto nyo'on dâ' ka orèng, orèng sè kalèntong nyo'on dâ' ka orèng sè masèwa bighal, saporana kaulâ, kaulâ jhâ' anu, jhâ' patèn. Jhâ' zalimin. Jhâ' maksod kaontongan lèbât alako dhusa. Mungkin masalah kaèn èsompo èpondhut bi' sampèyan, pon kaèn nèka la pondhut, kaulâ halal, can orèng sè anu, can orèng sè kalènthong. Wa halaftu lahu billahi, bâdâ sompa kaulâ lahu dâ' ka sahibi hadzal baghal, billahi ta'ala, demi Allah Ta'ala. Inni songghuna kaulâ la u'allimu lo' aberri' aonèng kaulâ bihi kalabân napa akhdhukal qumash ahadan dâ' ka orèng sorang. Pola pas pondhut kaèn nèka kaulâ halal, bân kaulâ sompa, kaulâ lo' aberri'a tao ka orèng laèn bahwa sampèyan mondhut kaèn kaulâ, bhunten. Sè penting kaulâ nyo'on, kaulâ jhâ' kanèyajâ bân jhâ' patè'è. Wa ma ziltu bân lo' rè-warè terros-terrosan kaulâ unasyidu nyo'on kaulâ dâ' ka sahibi hadzal bighal billahi ta'ala kalabân asma Allah atau demi kalabân sompa Allah. Wa huwa la dhinèng sèra sahibul baghli la yaf'alu panèka lo' apanggabay. Terros, ca'èpon na'-kana' acarèta dâ' ka Ali bin Harith nyo'on, terros-terrosan nyo'on dâ' ka orèng sè andi' bighal ghânto sopajâ jhâ' patè'è, kaulâ jhâ' dhalimin. Masalah kaèn la pondhut bi' sampèyan, kaulâ lo' apa-napa, kaulâ halal. Bân rahasia nèka bi' kaulâ ètegghuwâ, kaulâ sebbhârraghina ka orèng. Tapè pagghun. Pagghun orèng nèka pagghun ngotot matèna kaulâ. Famadda yadahu ila sikkinin. Maka ajhuluwaghi Sahibul Baghli atau hadzal mukari, yadahu dâ' tanangnga ila sikkinin dâ' todi'. Kanat sè bâdâ panapa todi' fi wasati tengngana. È tengngana hadzal mukari. Ya'dibu, alè, anapa, membunuh, ngorot. Sahibu hadzal bighal, biha dâ' ka sikkin. Fata'assarat, maka malarat panapa sikkin la è attas sahibu hadzal baghli. An takhruja, nah, keluar panapa sikkin min ghilafi yadi soloddhângnga sikkin. Dhâddhi la maretteng matèna tok, ghi pas empon. Orèng nèka nyongkèl todi', sè pondhut todi' dâri soloddhângnga. Malarat kok bisa. Lo' neng keluar dâri soloddhângnga todi'. Ngèjhâ'-tajhâ' ta' neng keluar. Fama zala yajdibuha, maka terus bukan bu, yajdibu panèka narèk Sahibul Baghli ha dâ' ka sikkin. Ila an kharaja, sampè' keluar panapa sikkin, bi su'ubatin kalabân malarat. Dhâddhi lo' dik todi' sè ècabut ta' dik bisa. Cekka' dâri soloddhângnga. Akhèrra ghi bisa jhughân, tapè bi su'ubah. Fama akhta'at halqahu. Maka dhinèng ponapa? Tong-sèttong, akhta'at ngalopotaghi ma halqahu dâ' ka bung-ghârungnga. Bung-ghârungnga Sahibil Baghli, fadzabahat, maka nyambelli ponapa sikkin hu dâ' ka Sahibil Baghli. Samponna èpakalowar, dimma nèka ropana ma ta'ajjub. Samponna èpakalowar kalabân sossa paya napa, kalabân ghellâ' sè makalowar malarat, sarwal kalowar ènggi napa, entar ka anona dhibi'. Abâli dhibi'. Todi' ghellâ' lopot entar ka rung-ghârungnga dhibi'. Pas nyambelli orèng sè andi' todi'. Dhâddhi abâli dhibi'. Asalla tojjhuwân dâri ngala' todi' dâri soloddhângnga kaangghuy nyambelli orèng sè adhâghâng kaèn nèka. Tapè ternyata bhunten. Pas todi' nèka pas lopot. Entar ka rung-ghârungnga dhibi'. Pas abelli dhibi'. Fahuwa maka dhinèng shahibi hadzal baghli kama tarawna, panèka akadhi ollèna pon ngataowè sampèyan. Èngghi nèka carètana. Wa ana dhinèng kaulâ ala halati panèka atas tèngka kaulâ hadhihi kènto. Èngghi carètana sanèka. Dhâddhi mayyit sè matè neng seddhi' kaulâ nèka, èstona ghellâ'ân matèna kaulâ nèka. Lo' neng bhunten. Ta' neng saporèn sakalè. Ngotot matèna kaulâ, akhèrra èngghi nèka. Pas terjadi, ya Allah Ta'ala pas palopot. Nyabudhâ todi', cè' marèna todi' sè ècabut ceppa', sarwar kalowara, pas todi' nèka lopot, lo' entar ka kaulâ, bâli entar ka rung-ghârungnga dhibi'. Èngghi pas abelli dhibi'. Nah, nèka orèng zalim nèka. Akibatnya sanèka. Nèka lo' ètunda bi' Allah Ta'ala. Aduh, langsung tèbâ ka bândhi. Wa halalna maka nduccolèn pasèra kaulâ. Kitafahu dâ' ka kalèntongnga Sab. Kiwas talè sè èghâbây tong-kalèntong, wah, èduccolèn bi' Ali bin Harbin sabhârengngan. Wa a'thaina bân aparèng kaulâ hu dâ' ka Sab al-bighla dâ' ka bighal, wal qummasa bân kaèn. Kalèntongnga èdukkal, bighal èserra'aghi, kaèn kiwa pon utuh. Ditolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa raha, bân terros nyèngghâ, mangkat, pasèra, Sab. Ngodâna bân abâli kaulâ sadhâjâ ila Zawraq dâ' ka parao. Abâli polè ka parao. Falamma sha'idna, maka samponna ongghâ kaulâ sadhâjâ dâ' ka parao. Tafarat maka lonca' as-samakatu bân rajhuko' ila syatti dâ' ka ghir tasè'. Dhâddhi, jhuko' kassa' napa ngghi? Lantaran jhuko'. Jhâ' sakèngnga paraona ta' èlonca'è jhuko', ya terros mangkat. Terros mangkat, paraona terros mangkat, ta' ambu, ta' abâli polè. Alantaran parao èlonca'è jhuko', èngghi lan-jhâlânna. Napa? Apangghiyâ bi' orèng sè èkanèyajâ bi' orèng. Partolong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas bebas dâri okoman sè napa, kalèntongan pas bebas. Jhâ' sakèngnga tadâ' nèka sè nokkola kalèntongan. Jhâ' la tanang kalèntong ka budi. Èngghi la, jhâ' sakèngnga la pangghi nèka, kèra pas matè kalaparan. Anèka partolong Allah dâ' ka orèng sè madlum, dâ' ka orèng sè èkanèyajâ. Jhughân bâlessa Allah Ta'ala dâ' ka orèng sè nganèyajâ. Cè' pon bâlessa. Lemas ta' èbâles. Mon lo' èbâles è dhunnya, èngghi mestè èbâles neng akhèrat. Nah, polè padâ manossana. Dholim ka hèwan, èbâles kèya paghi' neng akhèrat. Nah, polè kan padâ manossana. Maka orèng kafir èdholimè. Nèka èbâles paghi' bi' Allah Ta'ala. Nah, polè padâ manossana padâ Islam. Sedheng dholim ka hèwan, nganèyajâ ka hèwan, nèka paghi' èbâles. Ta' bâdâ kissa. Hadis. Napa? Dakhalatimra'atun nara bihirratin hasabatha, gitu. Bâdâ sèttong orèng binè' maso' naraka alantaran dhâriyâ ka kocèng. Kocèng èpangghâr, lo' èpakanè, ghi' lo' èocol, sampè' matè kocèng. Nèka pas rabu dâ' Kanjeng Nabi, sabâgiyân hadis laèn. Kanjeng Nabi èpasemma' naraka bi' Allah Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi, ternyata neng naraka nèka bâdâ orèng binè' èghântong. Bâdâ orèng binè' èghântong. Pas bâdâ kocèng kar-nyakar mongona orèng binè', sampè' ècakar bi' kocèng. Kalabân koko sè jhung-tajhung. Nèka lantaran ponapa? Nèka lantaran zalim atau nganiaja dâ' ka kocèng. Bâbâ ghi' odi' pernah napa? Toman nganiaja kocèng, kalabân mangghâr kocèng, kocèng lo' èpakanè, ghi' lo' èocol, sampè' kocèng matè. Nèka èbâles bi' Allah Ta'ala. Yâ, èstona bânnè kocèng malolo. Hèwan ponapa saos, manabi èkaniaja, anèka paghi' bhâkal kèngèng kisos. Kisos nèka bâlessan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karana kocèng, bânnè kèng karana orèng kafir. Bânnè karana Allah Ta'ala lebur ka orèng kafir, lebur bâji' ka orèng Islam, bânnè, beng. Bâli li hubbihi lil adli. Karana lebur Allah Ta'ala dâ' ka berlaku adil, lebur kaadilan nèka Pangèran. Manabi hèwan ghellâ', hèwan sè èlarang kaangghuy èkaniaja. Patèn, bhidhâ bi' hèwan sè bi' sara' èanjurraghi kaangghuy èpatè'è. Apa nèka? Kadhi cekcek. Cekcek nèka bâdâ anjuran dâri aghâma sopajâ èpatè'è. Mala èghânjhâr bi' Allah Ta'ala mon matè'è cekcek. Mon matè'è sakalèyan nèka ollè ghânjhârân 100. Sampèyan maghi cekcek. Èpatè'è langsung matè nèka, falahu mi'atu hasanatin. Ollè ghânjhârân 100. Mon lo' langsung matè, ghânjhârânna èkorangè. Èpatè'è sakalèyan ghi' odi'. Patè'è polè pas matè. Nèka ghânjhârânna lo' sampè' 100. Anapa? Karna ghi' nyèksa dâ' ka hèwan. Molaè ghânjhârân berarti ibadah. Mangkana ana' marhunong dhimèn nèka cèpon sèrem. Bâgiyân ana' sakona'an. Nèka qiyamul lail èghuna'aghi kaangghuy nyarè nyèttèp cekcek. Dhâddhi qiyamul lail nèka napa? Anu, abu karèt. Kaangghuy nyèttèp cekcek, matè'è cekcek. Ghâbây qiyamul lail. Nah, nèka lo' maso' zalim, karna ampon bâdâ anjuran. Wa haka bân nyarèta'aghi pasèra Imam Syafi'i aidan polè. Annamra'atan Israiliyatan. Saongghuna orèng binè' sè bhângsa Isra'il. Kana panèka bâdâ laha panèka tettep èkaandi' imro'ah. Darun panapa roma. Bijawari qasril maliki, è seddhi'in istanana rajâ. Wa kanat bân bâdâ ponapa roma, tusinu panèka majhubâ ponapa roma, al-qasra dâ' istana. Sèttong carèta polè, ca'èpon Imam Syafi'i, dhimèn bâdâ sèttong rèng binè', rèng binè' Isra'il. Nèka ghâdhuwân roma, romana nèka seddhi'in istanana rajâ. Romana jhubâ'. Artèna lo' sesuai roma nèka mon arampak istana. Dhâddhi jhâlânna jhubâ' istana. Karena romana buk-gubuk, wah, èseddhin bân istanana rajâ. Wa kullama ramal maliku minha. Bân sabbhân-sabbhânna sajjhâ al-maliku pasèra rajâ, minha dhâri orèng binè', an tabi'a sopajâ ajhuwâl pasèra orèng binè' ad-dara, dâ' ka romana, abat, maka lo' poron pasèra imro'ah. An tabi'a ajhuwâl imro'ah minhu dhâri napa al-malik. Karana romana orèng binè' ka'dinto majhubâ' dâ' ka istana, pamandhângnga ta' patot. Nèka èbelliyâ tok. Bi' rajâ nèka èbelliyâ, tapè lo' èbâghi. Kullama ramal malik minha an tabi'ad dar abat. Bânnè ghun coma sakalèyan. Tiap-tiap orèng binè' ka'dinto èso'on sopajâ romana èjhuwâl nèka ta' poron. Bhunten rajâ, bi' kaulâ lo' èjhuwâl. Fa kharajat, maka kalowar al-mar'atu pasèra orèng binè' fi safarin è dhâlem parjhâlânan. Fa amara, maka pas marènta al-maliku pasèra rajâ bihadmiha kalabân marobbu roma, marobbu dar. Neng sèttong bâkto orèng binè' ka'dinto ajhâlânan, ajhâlânan jhâu. Maka neng budi rajâ akarèna mompong tadâ' orèngnga. Romana sè èbelliyâ lo' èbâghi nèka èparobbu bi' rajâ. Èparobbu. Kan zalim nèka, ya. Maksa. Falamma ja'atil mar'atu, maka samponna dâteng pasèra orèng binè', minas safari, dhâri parjhâlânan. Qalat, maka adhâbu pasèra al-mar'ah, "Man hadama dari?" Pasèra? Dhinèng pasèra hadama ka'dinto marobbu man dari dâ' roma kaulâ. Adhu, sèra sè marobbu roma kaulâ nèka? Samponna dâteng dhâri parjhâlânan, romana ètemmo robbu, ètemmo ancor. Èghusur. Dhâri bâri' èghusur lo' poron. Kasempadhân bâkto sè andi' roma ka'dinto kalowar roma, èghusur bi' rajâ. Parobbu romana. Aganggu dâ' ka pamandangan. Samponna palèman ghi' pas takerjhâ', romana ètemmo robbu. Qila, èdhâbuwâghi laha dâ' ka orèng binè'. Al-Maliku, ka'dinto rajâ. Dhâddhi ghellâ' kan adhâbu, "Man hadama dari?" Sapa sè marobbu tang roma? Èjâwâb, bâdâ sè ajâwâb. Qila lahal malik. Sè marobbu romana sampèyan nèka, Bu, ghi rajâ nèka. Farafa'at, maka pas madhânga. Ngangka' pasèra orèng binè' tarfaha dâ' ka tèngalla, èangka' ila sama'i dâ' ka langngè'. Nèka pas adu'a, adu'a orèng binè' nèka. Adhânga ka langngè', faqalat, bân ngoca' orèng binè', "Ilahi wa sayyidi wa maulaya, ghibtu ana, wa anta hadirun, lid dha'ifi mu'inun, wa lil madhlumi nasirun." Nèka napa, mangadu orèng binè' nèka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ilahi, adhu Pangèran kaulâ, wa sayyidi, bân Ghustè kaulâ, wa maulaya, bân Ghustè kaulâ, ghibtu ana, dhân kaulâ tadâ' è roma. Ghaib kaulâ, tadâ' è roma ajhâlânan. Namong wa anta hadirun, panjhennengngan pagghun hadir. Lid dha'ifi, dâ' ka orèng sè lemah, mu'inun, dzat sè nolong, wa lil madhlumi, bân dâ' ka orèng sè èkanèyajâ, nasirun, dzat sè nolong." Nèka mangadu orèng binè' dâ' ka Allah Ta'ala, "Pangèran, Teppa'na kaulâ tadâ' è roma nèka, kaulâ orèng lemma. Roma kaulâ èghusur. Pancèn kantos sè atolong dâ' orèng sè lemma, atolong dâ' orèng sè èkanèyajâ. Adu'a ka Allah Ta'ala. Marè sanèka thumma jalasat, pas toju' pasèra orèng binè'. Ju'-toju'. Ghi tantona ghi ju'-toju' neng roma sè ampon rebbhu nèka. Tapi sossa. Cè' la andi' roma polè, kalo nèka sè akandi. Fa kharaja, pas kalowar, al-maliku, pasèra rajâ. Fi mauqibihi, è dâlem rombongan rajâ. Mauqibi nèka ma'nana al-jama'ah minan nas yasiruna rukbanan. Fi mauqibi nèka rombongan nompa' jhârân. Pas kalowar rajâ, fi mauqibihi, abhâreng rombongan rajâ. Ya, èlaporè bahwa orèng sè ghâdhuwân roma nèka la dâteng. Èentarè bi' rajâ bi' sabhârengan. Pangawal bhâreng ajhârâna. Falamma nadhara ilaiha, maka samponna nèngalè pasèra rajâ ilaiha dâ' ka rèng binè'. Qala, pas ngoca' rajâ la dâ' ka rèng binè', "Ma tantadhirina?" Dâ' ponapa adhântè' sampèyan? Can rajâ ka rèng binè', "Bu, sè èdhântè' sampèyan nèka napa, Bu? Sè èdhântè' sampèyan. Tèng romana sampèyan nèka la robbhu, napa sè èdhântè'?" Qalat, ngoca' rèng binè', "Antadhiru kharaba qasrika." Adhântè' kaulâ dâ' ka robbhuna istanana sampèyan. Sè èdhântè' kaulâ adhântè' robbhuna istanana sampèyan. Mangkèn istana kaulâ bi' sampèyan robbhu, kaulâ mangkèn nèka adhântè' robbhuna ghedhungnga sampèyan, istanana sampèyan. Fa haza'a, maka ngènap pasèra rajâ, liqauliha, kalabân oca'na rèng binè'. Ènap bi' rajâ. Napa sè èdhântè' sampèyan? Robbhuna tang istana, robbhu bi' apa, ya? Sapa sè marobbhu? Bi' anu, bi' rajâ. Ènap. Wa dhahika, bân aghellâ' rajâ, minha, dâri orèng binè'. Mungkin rèng binè' nèka la ampon yakin dâ' matèna. Cè' yakinna sè nyo'on ka Allah Ta'ala. Ènap bi' rajâ, ya, na, èrèmèyaghi, èrèmèyaghi. Padahal sedheng sè èandhâllaghi rèng binè' nèka ghi' du'a ghellâ'. Du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anta hadirun lid-dhaif mu'inun, lid-dhaifi mu'inun wa lil madhlumi nasirun. Tadâ' ghellâ' bi' rajâ. Kaulâ adhântè' mangkana istana, cara istana nanti kan sekken jhelling. Robbhu dâri napa? Sèra sè aghusur. Èkèng la-ghellâ' bi' rajâ. Falamma janna, maka samponna maso' petteng. Alaihi, attas rajâ, lailu, panapa malem. Panapa malem. Khusifa, maka èpaambles. Èpaambles, èpanyellem pasèra bihi Malik, wa bi qasrihi, bân ghedhungnga Malik, bân istanana Malik. Ghi ternyata samponna sèng malem, terjadi ongghu. Rajâ bân istana nèka ambles ka lembur. Allah Ta'ala. Mustajab du'ana rèng binè' ghellâ'. Samponna sèng malem, napa, falamma janna alaihil lailu khusifa bihi wa bi qasrihi. Samponna sèng malem, ambles. Rajâ bân istana ambles ka lembur, ètellan bhumè, ghi matè kabbhi. Wujida, bân èpangghi ala ba'di hitanil qasri, neng sabâgiyân tembong istana, èpangghi maktubun tolèsan. Maktubu hadzihil abyat, tolèsan ka'dinto nya'-bânnya'an bait. Neng sabâgiyân tembok sè lo' ambles ka dâlem bhumè nèka bâdâ tolèsan, Mat. Tolèsan nèka sanèka aropa'aghi syi'ir. Nèka syi'ir Imam Syafi'i sè bâdâ neng, napa, neng tembok. "Atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma yudrika ma sana'ud du'a. Sihamul laili la tukhti walakin laha amadun wa lil amadi inqidha. Wa qad sya'a li tahwi ma tarahu, fama lil mulki indakum baqa. Nèka èssèna, napa èssèna du'a, èssèna syi'ir. Nèka pessen dâ' orèng, bâgiyân orèng jhâ' ampon ngènè ajâ, jhâ' ampon ngèrèmèyaghi du'a. Atahzu, ponapa ngèna sampèyan? Bid du'ai kalabân du'a. Wa tazdari bân ngèrèmèyaghi sampèyan hi dâ' ka du'a. Wa ma dhinèng ponapa yudri, aparèng onèng ma kadhâ' sampèyan. Mon madhurâ'aghi, ponapa sampèyan onèng? Ma sona'ad du'a. Dhinèng ponapa ka'dinto amanggabây ponapa du'a? Ponapa hasèl dâri du'a? Ponapa sampèyan onèng? Parèna al-haqqatu mal haqqu. Du'a nèka sihamul lail, ki padâ nèka sihamul lail, dhinèng pana sè èleppas bâkto malem. La tukhti nèka lo' bhâkal lopot. Lo' bhâkal lopot. Dhinèng du'a sè èleppas bâkto malem la tukhti. Nèka lo' bhâkal lopot. Napa polè sè ngleppas pana nèka orèng sè èkanèyajâ. Ghellâ' kan adu'a ka Allah Ta'ala nèka mènangka pana. Sè èleppas neng bâkto malem. Dhinèng pana sè èleppas bâkto malem la tukhti'u, lo' bhâkal lopot. Walakin laha amadun, tatapèna laha panèka èkandi pana amadun dhinèng bâkto. Lo' bhâkal lopot, mestè, namong nongghu bâkto sè teppa'. Walakin laha amadun, tatapèna èkandi panèka tettep èkandi siham amadun dhinèng bâkto kaangghuy teppa' dâ' ka sasaran. Wa lil amadi bân tettep èkandi zaman bâkto inqidha'un dhinèng akhèr. Tiap bâkto bâdâ akhèr. Nèka syi'ir Imam Syafi'i. Dhâddhi du'a ta' kennèng rèmèyaghi. Du'a nèka ibadah. Mukhul ibadah, ya. Nah, polè du'a sè èpanjhât sè èbâca bâkto malem nèka ta' kèra lopot, mestè teppa' dâ' ka sasaran, namong bâktona ghâdhuwân bâkto sè tartamto, kaangghuy èsembhâdhân bi' Allah Ta'ala. Ca'èpon Hikam Isa, napa? Fa innahu dhamina lakal ijabah. Allah Ta'ala ajamin lakal ijabah, du'ana sembhâdhân èjamin bi' Allah Ta'ala. Fil waqtil ladzi yuridu, la fil waqtil ladzi turidu. Neng bâkto sè èkasokanè Allah, bânnè neng bâkto sè èkasokanè orèng sè adu'a. Dhâddhi, fil waqtil ladzi yuridu, la fil waqtil ladzi turidu. Fima yakhtaruhu laka, la fima takhtaruhu laka. È dhâlem bhârâng sè èpèlè Allah, bânnè bhârâng sè èpèlè sampèyan. Sè jelas, dhamina lakal ijabah. Dhâddhi, mon enga' ka dhâbuna Hikam ghi' bhuru nèka, kaulâ bân sampèyan lo' kèra kecewa mènangka du'a. Sabâb sembhâdhân bi' Allah Ta'ala, namong bâkto anèka Allah Ta'ala sè nantowaghi, bânnè kaulâ. Bân bhârâng sè èpènta nèka Allah Ta'ala sè nantowaghi, cè' bâriyâ apa kan. Bânnè orèng sè adu'a. Kadhâng-kadhâng du'ana kaulâ bân sampèyan nèka cocok bi' sè èkarebbhâghi Allah. Kaulâ mènta ka Allah, mènta mèra, ternyata cocok bi' sè èkarebbhâghi Allah, èberri' mèra. Lagghu' ghi' pas bâdâ lagghu' nèka nyamana sesuai kalabân sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè serrèng du'ana kaulâ bân sampèyan ka'dinto lo' sesuai kalabân ponapa sè èkarebbhâghi Allah. Can kaulâ terro sabulân aghi, terro samènggu aghi, terro 2 arè aghi. Ternyata bhunten sè èkasokanè Allah, dhu sataon aghi sè dhâbu. Sataon aghi. Can kaulâ sè èkaterro nèka. Can Pangèran bhunten la, mon bâgi kaèdhâ lo' cocok rè. Dhâddhi, laèn ajiyâ bhâi. Kèla padâ ghini, siyamul lail la tukhti walakinna amadun. Wa lil amadi inqidha. Wa qad sya'a lahu bân engko' kasokan pasèra Allah. Bima tarahu, bima kalabân bhârâng taro sampon sè nèngalè panjhennengngan bulâ kamma. Fama lil mulki, maka tadâ' panèka kadhi rajâ, indakum, è dâlem sandhingnga sampèyan kabbhi, baqaun, ponapa langgeng. Nèka bâlessan, langsung bâles bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nèka. Nèka persis bi' carètana Sayyidina Umar bâkto gubernur Messer ètegghu', Amr bin As. Amr bin As kanto mandhâdhi gubernur Messer nèka neng seddi'na istana nèka bâdâ gubugghâ orèng Yahudi. Orèng Yahudi. Gubugghâ orèng Yahudi nèka bâdâ neng tengnga kottha, seddi'na istana, èbelliyâ bi' anu nèka, bi' Umar bin As. Bi' gubernur Mesir nèka èbelliyâ. Sampè' arghâna nèka jhâ' mungkin 100 meter, ghi. Bi' Umar bin As nèka ètabâr sampè' lima kali lipat. Biyasana pasèra 100 nèka ètabâr 500. Nèka pagghun èbâghi. Ghi kaangghuy maghântheng pamandangan, jhâ' rèng la gubuk rèya ta' bâdâ neng tengnga kottha, sanèka. Ghi arè paksa. Bi' Amr bin As èpaksa nèka ègusur. Èbângona istana bi' masjid, èbângona masjid. Gusur. Bi' Amr bin As ègusur. Èpaksa. Akhèrra orèng Yahudi ghânto, ya, mèkkèr, arè Amr bin As rè kèng gubernur. È attas gubernur bâdâ polè presiden. Presiden bâkto nèka Sayyidina Umar. Nèka pas nyabis ka kamma? Ka Madinah, kontra ka presiden. Ya, dinna' bi' gubernur lo' èrèkan. Akhèrra nyabis dâri Messer ka Madinah, kanjeng. Dâpa' ka Madinah, apangghi Sayyidina Umar, apangghi teppa'an bâdâ neng anu, bânnè istana. Apangghi Sayyidina Umar, ghi pas mangadu to, mangadu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, ghânto, dhân kaulâ ghâdhuwân compo' gubuk nèka bâdâ è seddi'na istana, seddi'na bângonan, ca'èpon bângonan masjid, yo. Kaulâ lo' andi' roma polè karo nèka. Nèka pas èpaksa bi' gubernur ya ègusur. Ca'èpon èbângon masjid. Ghi la lampon èbângon masjid nèka, lampon èbângon. Istana lampon èbângon. Mangkana dhârem sampèyan ghi kaulâ pon kaadilan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pas adhâbu, "Coba pondhut kissa tolang onta kala'. Tolang onta soro kala'." Sampon èpondhut, èngghi la bingung orèng Yahudi, jhâ' rèng ko' mènta kaadilan, ya pas èsoro ngala' tolang onta neng tempat sampah. Samponna èpondhut tolang onta nèka bân Sayyidina Umar, peddhângnga èkala' pas èghârissaghi sanèka. Atolès alif loros. Atolès alif loros, sret. Pètengnga nèka, anu, èpalang sanèka. Dhâddhi, ètolès alif loros, diottos bâbâ, ceret, pètengnga nèka bi' peddhângnga èghâris, napa, èghâris palang sanèka. Nèka ghi la bâgi ka gubernur, ka Amr bin As. Dhâddhi bingung rèng-orèng towa nèka. Bâgi, pokolla bâgi nèka. Nèka jawaban kaulâ ka anu, ka gubernur. Empon. Palèman dâ' ka Messer, entar ka Amr bin As, ka gubernur. Orèng Yahudi. Dâpa' ka istana, ka anu, ibadah. Ghânto, Pak Gubernur, nèka kaulâ, nèka bâdâ Sayyidina Umar nèka, soro serra'aghi ka sampèyan. Nah, nèka pas serra'aghi nèka tolang nè ka gubernur, sampon ètegghu bi' gubernur ajhellin ghârissa peddhâng nèka ngetter gubernur nèka, ngetter. Ngetter, tako'. Heran orèng Yahudi nèka. Dhâddhi pas sanèka sampèyan sal ajhelling tolang. Èngghi nèka pessenan dâri Sayyidina Umar, èsoro berlaku loros adil. Jhâ' sampè' nganiaja ka orèng. Mon sè lo' adil arèya, aghâris satengnga arèya. Jhâ' sakèng mangkèn pas nèka. Hèdhâ tebbel bengko lè'èrè. Dhâddhi, ghâris sè tengnga nèka, jhâ' sakèng mangkèn, napa, ano, peddhâng ka lè'èr nèka. Beli. Beli. Sè dâ' mon loros padâ bi' ghâris peddhâng rèya, nganiaja ka orèng, Bi' engko' èbelli sadhâjâ. Wah, nèka, padahal nèka masjid la anu, la rèken la anu. La ka attas. La ka attas. Istana bi' masjid nèka la para' marè. Nèka Amr bin As pas marènta ka napa? Ka pembantuna sopajâ masjid èobâ. Padahal nèka abit la abit bânnya' sè sakèng mangkèn. Èsoro robu polè masjid. Bi' istana soro robu polè. Pas soro bangonnaghi ghellâ' gubugghâ orèng Yahudi sè ègusur. Nah, dhâddhi, alantaran nèka pas orèng Yahudi nèka pas maso' Islam. Ajhelling paraturan neng Islam sanèka, lo' mandhâng pasèra, napa orèng Yahudi mon kaniaja kodhu bhilâ, yâ. Dhâddhi, pas orèng Yahudi nèka ajhelling Islam, sikap Islam napa sanèka, paraturan Islam ghi' sanèka, maka orèng Yahudi ka'dinto pas maso' Islam, pas justru tana sè ampon ègusur nèka èokofaghi dâ' ka Amr bin As kaangghuy bâdhiyâghi masjid bân istana. Nah, nèka. Nèka padâ bhâreng carèta nèka. Hafidhona, moghâ-moghâ ngaraksana dâ' kaulâ pasèra Allah min syururidh dhalimina, dâri kajhubâ'ân orèng-orèng sè zalim. Wa hama, bân moghâ-moghâ ngalindhungè Allah na dâ' kaulâ sadhâjâ min makaidil kafirin, dâri tipu dayana orèng-orèng kafir. Sakalè toh, mator manfaat. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa auladana fi dinina. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.